Oguzan Kos, que llegó a la agenda con el anuncio de su divorcio de demetoz Demir, llamó la atención con su última participación. Kos, que no pudo superar del todo la crisis de su matrimonio, fue en busca del hombro para sí mismo. El famoso cantante de pop hizo sonreír a los rostros con su participación. demetoz Demir y Oguzan Kos, que entraron en el matrimonio mundial con una magnífica ceremonia el pasado mes de agosto, llegaron a la agenda con el reclamo de que se divorciarían. Tras la afirmación de Birsen Altuntas de que el director está casado con una actriz casada en el tráiler de la serie de televisión, las redes sociales se levantaron y la noticia, que se hizo de forma anónima, se llenó de críticas. En el mismo período, llegó la noticia de que Demet Özdemir se había ido de la casa. La crisis ha salido. Acto seguido, cuando se dijo que había una crisis en el matrimonio de Demetoz Demir y Oguzan Kos, las dos noticias se reconciliaron y se convirtieron en agenda de las redes sociales. Posteriormente, la pareja supuestamente se quitó los anillos y surgieron algunos detalles al respecto. Después de todo, el hecho de que Oguzan Kos compartió el día anterior provocó muchos comentarios en las redes sociales. Al explicar que tiene un problema de salud, Kos dijo: ¿Alguien tiene demasiados hombros? puso una sonrisa en tu rostro con la nota que compartió. ¿Por qué quito el enlace de la boda? Oguzan Kos y su amigo cercano Ibrahim Buyukak, que no están en la agenda estos días, fueron vistos saliendo de un lugar en Yeniko y la noche anterior. Kos, quien se hizo un nombre con los problemas que vivió en su matrimonio, y que recientemente ha tenido días turbulentos con la noticia de su divorcio de su esposa de Özdemir, se le puso la piel de gallina al ver a los reporteros. Hablando sobre quitarse el anillo de bodas de su dedo, Oguzhan Cos dijo lo siguiente sobre no usar un anillo: "No he usado un anillo de todos modos, nunca lo he hecho. No hablaré de mi vida privada. Terapia comenzada. Demet Demir y Oguzhan Cos, quienes se confesaron su amor que comenzó en el verano de 2020 en los primeros días de 2021, no se caen de la agenda. La famosa pareja". Que vivió muchas crisis a lo largo de su relación, vivió su mayor pelea en enero de 2022. El motivo de la crisis que experimentó el dúo, que dejó de seguirse en las redes sociales y dijo ya no hay vuelta atrás, se citó como la razón por la que Cos estaba celoso de su crew Ozil, con quien Ozdemir compartía el papel principal. Táctica. Sin embargo, el famoso músico logró recuperar el corazón de la bella actriz un mes después de la separación y le propuso matrimonio a Demet Ozdemir. No se olvidan de los frágiles. La amada pareja, que se casó en agosto de 2022, tuvo una acalorada discusión en las últimas semanas. Demet Ozdemir dejó sus villas en Levent, y se fue a su casa unifamiliar en Zekerillacoy. Al regresar a casa una semana después, según los informes, la bella actriz no pudo superar su resentimiento. Obtenga ayuda profesional. Ozdemir y Oguzankos quienes supuestamente seguían siendo fríos el uno con el otro, decidieron buscar ayuda profesional para volver a sus viejos días felices. Se ha informado que la famosa pareja fue a terapia de pareja en un centro en Suadille por un tiempo. Nuevamente, según el reclamo, la idea de tomar terapia vino de Ozdemir. Quitaron los anillos. Demet Ozdemir, quien últimamente ha aparecido con frecuencia en las noticias porque no usa anillo de bodas, le dijo a su círculo cercano, bueno, yo no usaría un anillo de bodas. No tiene nada que ver con la crisis o el divorcio. No olvides suscribirte y darle me gusta a mi canal para más.